Bismillahirrahmanirrahim. Imam Muslim dalam salah satu hadis meriwayatkan bahwa saat hujan disertai angin kencang, Rasulullah SAW membaca sebuah doa angin kencang berikut ini. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih. Artinya, ya Allah, saya memohon kepadamu kebaikan angin ini, kebaikan yang ada di dalamnya, dan kebaikan yang Engkau kirim bersamanya. Dan saya berlindung kepadamu dari kejahatan angin ini, kejahatan yang ada di dalamnya, dan kejahatan yang Engkau kirim bersamanya.